mwancho murigereri timanyeti gose no manyete gose no inyorete buna ebunge ya gose chibunge chia chiri gotokana mono asorongo rwa gusi nigo chinyinge chiabo bwataine na yamo yabo kero kwegu South Mugirango nande kwegu Bonchari nigo yakabire ebunge eyemo yakarunga Wanchare South Mugirango neli tukulia lero imeyo murobelisiko ya BC nigo tole nege sukigisa gigima okoletera oyomo bwabachaki abajumbe abatangana kigima asense ya Kenya oyo orenge omujumbe bwebunge ya Wanchare South Mugirango eyo no morobeli wesiko ya BC ncheni ngoro kwa ronyo toto nyangiri magachi kamera ni akoro kwa Eric Abuga namuna butambe morobeli wesiko ya BC ni gotoko ende wesiko ya BC tuwe karanse ko ya isiko ya BC tuwa na isiko ya BC na tuwa kwanira igoro ya isiko ya ABC na oyo tole na yara litukulia lero no mheshimiwa Samuel Omweli Kibwage timaiti ko sena ba wali ko kwanuga mheshimiwa mbuya mono litangani songo njogo twariga ni asenga yao na into to pale ndese umoroboli ga isiko ya BC imeyege taseni kyagatenda wairire buya mano karibu kuona endera una mano mwata yete che no kirita no dimogeta no isiko ya BC ga gonya kolirita ya ngoranga sawa asoko chakera kigima Elieta Samuel Omweli Kibwage ngonya turugo chaka so morobeliga esitoko gango ganigwe kwana Elieta liawa ebweka wata bamna okoro kwa ebweka yakora nabo kanyanga na tabe Samuel Omweli Kibwage kole Omweli Samuel Kibwage mwaito kubanga mulita naro mbuya gwali kwana Samuel Omweli oyo Kibwage Samuel Omweli oyo Kibwage I understanding kuwa beto majumbe umutangani kigima Wanchare South Mugirango 1963 to 1969 kolende nyuma tutara chabo etogo chakera litangani kigimanga ekaro kwa lengo moke igendo kaliyo nyorete kaliyo konyere getangani karoro moke te ali estate nyo konyerangereki kwana jog okonyera kwana no konguntu akinyerete akero tata kete orenge tajiri chombe chake kama watu chonse tukatika tutawa na yene poli lakini ende tukaje tukanya utagara yo bago mwali ayo kaya na nyoli nje na kile skuru na nyasaga anje skuru tinarenge muri abandi nabo bari ko kirasi lakini nje tinyiro kirasi kende yonse kanya na somire buya kolira matemwa alia tware koroka kape tware korora form 2 kaya na jira high school na bati musuri enda high school na ranka nyore basari ngasoma ngakora form 6 kaya ndo bwalimu bati mbaya sebati suri karato kwera na maga ke mheshimiwa tuchakerega school wa chakerete nerali kama gambo na chageta aliwe seito twari gosoma nabagera standard 1 mpaka 4 uchiarenge abagera nabagusia lakini standard 5 mpaka form 2 watu arenge kelasi ya kama wana watu asometa moyo kajankarua rorene kanda kisi high school kisi African school oyo mwaka sote kisi school no rio kisi ya toji rara 53 njengaro te kape 52 karuo kisi school 56 kama yako ndeko kosi yao yuwali na kisi school gaiga tachinde ngontoro twara nyira maiga kenga bali mwaringe na barabachinga kisi school mbarabe na barabia bana ndenza chinde gyo konyera igoro ya barabo ya mubabiri twari to bokongu no etwachagete abagusi 12 lakini abatochiete gokora form 6 ebarenge tari 9.5 lakini rende bonsi wa one team form 3 montongi nyorete romo no kobwa bande simien ya chaera okorete kuru kisi school nduto karuka magambo tugaswa form 3 together na chitaka kore mirimo paka buna goja gukori go minister nero one of the classmates in Koinyo very successful Dr. Bubonko na kwera Nairobi
korunyori bari Masaba, he did very well, akakora pake ubunyagitari, garambu yakora. Ubu gitutwa mumanyi gisairo narengo nakorete polisi, akarwa akagenda immigration, akagenda foreign office, kawera bachere manye myaka gete, akajanenda akairina akakora as a civil servant. Sekiri Nyarangi, Sing'ombe, kuruno tumugirango, na watu achiete pako bwalimu tukatirenzo, tukagrade together, tukajaga basomi. Na ajita akaba DC, ajita akaba chairman ya Cotton Board. Na were successful, nonya ende mangana libuna go chaba. They did well. The carried it yet at Yagusia. The Karamana Manya getting and what were Koran, the Yabagusin. I saw Mavan and two are very fortunate Yabagusia Bangi Badi school. You would want to know Kisi school, I told it 12. Manya going to end up in Bakalisiko. Nabuga walk about a school. I go your mato can go Yala na Kakamega, Nibati. Baliwe ito bandu atanga nito na babanya buto bachete maseno ni nero ni bahati abange go tware go kola kisi awas in secondary education muna kwa kolege school kwa college yo school ya anje tachete makerere mwako ito ntachete because songa watu akole to bina watu anyata chipi yo kwenda makerere wikaingo itege wikayo itege songa makerere nero baba kibaki baso kapto so mesen meganeri. That's right. Ego na watu akole to kisi ya watu aswa bwalimu lakini njao kurukisi skuru no kurukisi skuru kwa kwenda ukaenda college wase kaenda college graduate 58 59 no mwalimu naenda headmaster jana ruete college na kwa headmaster skuru gie kwa sote kwa chakiro mwalimu headmaster enduru intermediate na chakirete intermediate iko ni primary upper primary sort of upper primary ngaswa miaka mekebere neno ngaswa karete dende promotion yende kanyanga na very promoted kubwa balimu bandi barenge senior than me karende gasi nengiye lakini ende no nduere tabo no bwalimu ubo bisomo education kagenda siasa ye 1963 nali use miaka yigo so eto chake to kole gaze emirimo muna umwalimu bado basoko kwa nyambara baragenda abasomo no bali na Kenya kwa nyanyora wa independence ngaki struggle yo koligi ogo sibole ngaki yarenge chinga kieti karabuna yo mwalimu na nengolengi kolenga muna kale kwenye koride college kirama for freedom negendrete ngaki yarenge kora urato chorera kabicha kwa kego ngaki yarenge struggle ngaki yarenge aceite gusi etogoro gose South Nyanza umuntu arete siasa ro litanga ni kabisa ndubuna gusi John Kibaso kera arenge kau na chitaga chake kagaseti arikoro sauti ya bomani bona wale kura atara ga ko ni kagaseti yaku aligete ota bya bagushinga abasongo kocha kwenda bali sobo mbanya ko babetereringa nga mosamba amagwega mugondo n'abandi batabanga nga mwaka ne oshuru ye Jesus mo basokuru iwana ke basenero rete siasa ya gusi abantu baganga basongo katagere bagenda mwaka ogega kurubo basi orenge county council ochitaka ba bunune rumo gacho mutanga ni mu Africa se county ya South Nyanza nere na bwate city ke baso sana abuna bu politicians ndo chia garondo moke wono togo ikagaro twacha kwa birugo byali chiko watu waiti oginga mwaka 55 57 tokaegwa umo sigisi kwa Bomet no Korukericho
lakini yego ika 57 ni mwaka 57 abasigisi n'abantu abandi bakarenga apana bigo toire nebike tukamendie kerugo kende nali twaje tukanyorwa oguda akabumu bunge mulejiko mwaka 57 mwali oyo 58 59 naenda agasigo morami kabaso bona gatogo chaka eli mwaka istini bono nalitonyoleta ayodo arachete parliament goserejiko aikara akagenda buna aruseito akagenda Lancaster House 1 the first Lancaster House na roba kajwana baadhi biroko tubwate nevike tamente agacha nekerugo South Nyanza tukamentie kerugo akarai kapa kare bagatigarai na yodo ento gakira saginie kura Basage dero mutangi ewa enere okay nero mutangi ni ochorire lakini kebaso na bete nominated wana huwa beri na huwa batanganete basage ni nero wano 62 nero bakagenda ntaragenda 62 tigantebe 61 yeye igo yarenga etinki nero yarenge eriogiri nenenga tutagete serikali yetu no Kenyatta no government igo wano tukanya Kenyatta agasigire so eriogiri nene Kenya ngima osongo wakumenga mwana na mako so tukaja ndio kanyaranga ibanjire ikaruwe kamento sagina gaje tukamwakera bakalibi chikora na nyamuye na rubwate the Kanu ticket sagina kariya ni independent akavuga nyamuye so 2 years later a year later 63 tukanyara wanu bashobore kura yo bashobore ne mirongo ibiri na isano na ibiri akachikura kakirwanjari na mugira iyo korokubona gwanjare South Mugira yakarugo gwanjare South Mugira na igakonya kwa beiro mwalimu dumasa kwa beiro mu education officer karangere ngakibona kwanyoleta siasa karangere kiyo kialengi usenza jinda na bantu bagota babina kwetogete ngabana gwachire ko ligiro wegire kyobo jumbe njabone gana aligere ti promotion na nyolire so fast kuba bali mubande I was comfortable in education. Lakini nsagi ni mono nere mutanga ni konteria. Twairu kiruko kyabo nchali na bugirango na yatoro chora kwekwenere yendo chori. Tinaita bayunga nere buya, it's not my line. Ine myagere ngobwa. Iriwa nande chiko mwako 28 ngoge. Finally, I got consulting nabo. I was agitated in the Gijipura. Ekero na yacha toko agwe tigiti. Nalindo ngari ko discouraged. Kanu go ya to mete Kibaki. Go chora Kanu candidates. Bon nyanza mesha on a Sunday. Kapto ayenda dio siri na tu achakirite. Abagiranga bakarage ugoja dio siri unero bogetenga. Abantu bakaimu kichikura amaboka mange asenya kwebo. Kwebo was my competitor. Bago chikobolio ambarenga ndi batigala bako omwere. Bakaimu koseni 20. Angarondo je ndaga tinkonyara. Tukaja wonjali. The same day, naraba koimukia maboko jeni wana kunu na kanyana abere education officer ninja abanjali bamanyete nyakwebo bakaimuki bonse ondete imuke nyakwebo wana njenganya bonjali engimo na bakabali nanya hata ogirango bakade wana mambi moja kidelegate chiagu tikiti banjali sita abagirango sita Togo cha
ukisi bono na delegates chaba chi location ni chibere enu siaba girange kanga na banjali ba bonso bakanga bono nganyara 9 delegates ekwe bakanyara 3 ngaigo kana ticket no na liye tichikora na ndege shonga chenga ndo ga wachibwa ono wasoire parliament 1963 experience yenga kiarenge litanga kigimangole ngipite before ngora experience mangana bunge independence yere twabata president watoro president mu Africa ne bite binge bile Africa ni boibo elieta prime minister twabata ntara twaro president bado prime lakini nje I happen to be on the higher class because abantu bari bajete parliament batasomete I want no more education officer jibon no muntu na somete na nyolire experience goto soma mangana standing orders I pick the message abantu bari what is there. So parliamentary I was okay na ndio na so haro na nyoranga parliament ababunge bane ayegende committee ya agriculture kagende committee ya agriculture ganto mugo coffee board I got kanyora bone amangana mayan ta kagerete ngana parliament nkanyora ubagusi ne ta kubwe ya kanyo ko ragusiga tukani nganto simeka kawa tukani nto simeka chai nganya nonya na alia e body ko ni kawa tubese cyo musongo cyagenda direct to his account cyo mugusi cyagenda benki account ye board cyaganyororo cyaje gutumwa 3 months after nkanyoranga ubagusi itiringiye ikagaranga move motion in parliament kanyora chikawa chitware benki kakake benki mu ko bibo cooperative bank nje na itagete yone benki na wana ngasa no kanyoranga na very the first bungo mutangani motion ya yako belo yake motion yake na ndio in fact na royoka otatie ya je mukayo ya je 2 years ago egono kanyoranga na koreira bakenye gasianene engia na totaraga ndone bindembire binge kwa kortinyake kwa berte parliament kurubusi abachumbe balinga bwarika bwalinge soko yo muligereri na nde ngona baba abali kurubusi chingakete twabwata abajumbe 6 atano nomo ni senator kebasunero yetu senator kwa gusi niwono twarenge 7 ego ika istina na nane kero mangana kwenye kubuchaiga tokarusia senate nikile regional assemblies regional assembly ndo wata ya Nyanza asekera goli from my constituency alenge Manyakero bueno to gandrese kwa kolide emiremo ya mitangano registered so muntu korotse chikase bunge wa itiri muswada ikoro ya mangana yobole mubeka wa chakiri cooperative bank n'ibindi biri uranya ko kunyereza imyaka kwa parliament ibinda inyoro mono n'amagana education ikiagera group yetu y'ababunge bagusi ntwaena nite birogo nga yarinda mangana gete na yarinda mangana gete njenga kwa mangana ya education ikara ninje na rengo office na ndio education ero yaringe umuchando monene ase kenyengimo bantu twarenge basoma basongo mbatagete tasome ono kanya line ina airwe the education nero nkurwani mono kubwe binde ego nande nero nkubaranga ninjenero nabwete asobo korere bwana bwagusi na chagete secondary ndabare paka anga 8 apart from chiribe na chagete karondo obisi sameta na itirio 65 ina chagete mwaka 25 na chagete na ndio chini itirio na sameta kwa chagete kwa mwe education office
togo ika 65 karana kora rambi chibesana nyorete kachakira Nyanchwa na Kirigi na Nduru na Matongo echigo chire across the Kisii yonse kuna yale na inde nkamanya comment ye ya Teachers College Yvonne Kisii University nero nkachakira kusunga alia Pirikot kagenda kabyange kara Pirikot yawe yake tukanyora chibesa na ndi chibesa chikwanza nje na chiete United Nations ngaja nacho ngasaba UN kana Kenya tata ya chigenda kusi sumukaga jira bono Kisii College ali asire wo ubuli mu bonge obwarwete Kisii School lakini kero yacha na mente tukolibwa bakusiba ndi wale neipali ni ali wana binte bye chi college chi school ye chi sana tago gave me a lot of encouragement ngando je chisikuru abasungu ni watu liniti ndoje ndaisi wanu koja basi bana kana arwa ekyo 67 ngachake skuru ya Igonga Bonchari ngachaka ni tago ogirango chisikuru ibire wana ngata yabandanga nene kumwara ndi china chaka nene chaka chinde makana chakete Nyambali nyamuyaga chakanada Nyaribali na sagina chakete Kyoge watanga no nyongo chakete kininkiana rete taka chaka so we started having secondary schools around and then ninje tenkamenta Sironga na Tavaka Sirongere constituency ngao no Tumugrang na Tavaka gere Ogirango Maat na Suneka ya Catholic na chichaire one second na jagite ni chinyi at that time go on Karanga asense me ina college ebintu binde mbire nkarete kuna wane factory ya soapstone ya Tavaka there was a project the technical very potential no nyi kitira sikirito na right up to now ebo kuna vera kolega sana iwa ya lengo operation akara kwa lengo mmoja yes it operated we ntwara osati school chocks toka mpaka Malawi chicho geje bali mbago tumagache kabisa South Mugranga to na watu ara osati South Mugranga chikawa na nsajinde ke na ceramic cups na jira jintu abwate tichimoli tokora osari lakini mbaige tikora akana rueto Quando gente che dia che ronche c'è come quattro mesi. So va factory la kuwa na besi. Amaga no ale che ana to aga ya mu America atuti. So maybe tabu atuti ali gete kere geta buna mention to Tavaka na jeto. Bono yakire U69. Na 69 ndio bachali bakalire chikura. Chikura chia kazo kwa sababu chali kwa kabere bono ga chikambeni kinge chialengeka kora ronto chitu kwira na pada era wano bansangirire nyakwa bakaimoka kuna mpingire ose kuna twapingana n'itangani it was still for the people nabanjali bali bangete full support aba ndanya magira muko mwasinya niru teni tutoro yoita no changira na bosire nyakwa bakaira bosire kabuyo kabere kabuyo Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Asenga yaye Moske Samuel Omweli Kibwage oyolenge omujumbe omutangandima webunge yamanyikanite buna Wanjare South Mugirango yibonegere Bonchari na South Bugosete chibungebere ebunge ya Bonchari
nebunge ya South Mugirango ase king'asi gatang'ani totema kurigereri kubomono chingaki okina kwaye gosoma kwaye na chingaki abete omojumbe ime iye bunge nene ya Kenya nabo abajumbe abatang'ani by the way gochorwa ekero Kenya yanyorete obosibore 1963 mheshimiwa bana ekero tokogenderera twekire tokorigereri isikoga muno genderete isikoga chiombe chia jitu chikairwa kuruga chikagenda ukaira na ukarigie mirimo kwanya rimero baka kwa wego karitaye bona isikoga ngio karaboneka no buri myo genderete pando bose nano buri mkyo njo wana buya gento menyaritaye ga guse njira nkwiragiri ne buri mbwanka amono mono gotugi ndagira tiri kwa mabuya ga iga lakini rende chiombe chiankonyire Yegas and now I will keep my car na ekero tokorigereri yabona iga ku 1963 1969 ine myaka mingi sana yarire imyaka wetani 50 kurukwa kwa bete bunge ibinte bingi byonchire jibunge cha mendere na kurubusi na chiza mashazusi na ndingi byonchire nga abajumbe gusabara bagesiasa bali baroro bona igang sajine ngo ikabale banyeranga umweshimu akibwaga no hali bali bachaki sajine bachanga no bosemi bakoligi gosengo kwana muri na barabo gosengo muri na muri na barabo ngukwana tole na barabo lakini ndebe at the moment abandi bose banyibire ngwana bajumbe bakure recently ubocha na nyachaye there are people bansigete sana ubocha na bataka bunene kandi twanyalie kansorora abatagite imbere gati y'abarayi bagokonya nayo n'abajumba bwasoko basomera tutabatera weekend twabasemi lakini abantu bali bandi baita betigo na nyachaye nera nabansika bakabona gusira nanya amangande una ye district tota chieto monwa yomo but still nchena moikelga na matendo tagete tobwates titingara so ababande mbali koranga bajumbe baruro romba bwate kendi baraba so baro jenga na guba onduka bamanyite nende bunangora atebya abantu bande nga toto gimo murakieni matogi nkoro abange babo mbali na birengere byo gukora kene abandi babo bali nga nikibasa bakiete banyore na nonyine riete yo banyore na kende baranyore so personal ono nyora nga njetinda ruranga mbategete no ino kubeka bakushya mbategete no ino gokonya na bakonya ne ura wanoroje echi university cha Kenya kitarengo ngane ina rete kishi na yoka abantu bunaba Masai abana bagusina baguchiyo yende ne kare bakoroka South Kenya University kare Cliffy University in short ikagenda ngayanga abana bagusina barori musaha jama chiko imbata mo muraibwe wense na mutiko dagora ngorare osena rute ribaguchi University go Nyamira ile kumusana nabo kumusana nabano wana nebekwe kona ari gijere gusi teko tokonye kubweka rwako genda Cliffy usege rwako genda Masai ma bono nyoranga injira to kumusana na yareti umusunte use yageri twanyoriru asitware ngo ochokora amaendeleo achieto yamba tege ngento kiageri twasukire chiarambe chitwa chagete abana bagusi bagenda boindi after their form 4 or form 6 whatever the name na bagera gusi yabere kiawe amasomo abana bagusi bachete boindi na bakaba bachete America mboya ari kunya koira na bagera tekishire what it is educationally
nonya rende tura benefit kuna tu atagite to benefit onye ndi bagocha na practical points angu kusigi tofauti kubwasa na akara ukurigereria kara for example kara school which makes kwanya to kwanya chaka tujakira ne Kisi University sachinde ngo chibali banyura na mheshimiwa Kibwage na inge pata the person who chaka go university ngamba tinde barakora ngeli ko saba kwa naye kutonde bwenzi kutango bo ni horofu na bitamu kuri university yegwetera akero nyonka arenge minister chagete Kisi Polytechnic or National Polytechnic no arwete ngero kurwa Kisi University Kisi Teachers College naho batatenga tari bese to kori gitwagaje tigato twari birenge to cyake aba bande ngibago cyaka baro kinya gitari buna wono kiro abagunge mbaro anye mbago cyake nya gitari mbagoro si yegero ekine tware more wards and more facilities sanjibole na bintu bibole kuna wana dialysis machines ikiye sukari ere gusia ya ne ntunga dialysis machine na kira jinjibole tembakore kegenya gitari yaro nero kinya gitari njiro so bano ebintu bina byo noroji buna wana ya cancer kwa gaja gusi is okay bana bora nyore kwa gajo te functioning na monta yo manyete machine. So we need abajumbe baba spokespeople baba nyene tali abantu akitali na musaro waje na ase kurwa chinga kejibade gato kwirani ka kwale ngomo chumbera wekira bona gebite bikebite ngibona gato kwata chikaundi wate county ya Kisi ne county ya Nyamire chikura wana bagava na chinga kiranya ka wo chukwana ukoligere likuwa unga kichigenda kata chikaundi chichinda. Let's take umwana la boso ku bometiga iga chaka chinya gitali arora kana si chipara ne ram mutua Machakos era na begete ram go 70 kilometers elam usiga iga chiga bana chetu cha chaka nchabe ram ngani ratebe bo osa baro babekire ram ngani elam batigere ngani serikali ya nero yo be kono dumogoro nanya ye chicha wanjira bakega mo ko beka 2 km abantu ngene ramu ya jire se barabu abakirete go what do they do no yoko batebye tei umuntu go chiko batebye no yoko basaba chibesa ngo ni ninje ngata gete kende yanjiko beka mu bona abo no obura ibosinyerete that okweru kori twere kweru ririkare ngabasongo mbato sekerera nkoyo one maybe see Kerisha to Mondoko and Maitan to beat. Ever no, but no Koranga, but yet mono, who was Sawa one way. The point is now Nakaranga Avamura, but you got to give Kian in so much. You are got to give Inkibako. Pabua to look at you. Bahari Guanjang at the colleague and to Ninto Jana Korean to get it. One on your Muravaito very contented with their own ideas. You know, one of Jigabana, Kobe Gavana means you go what your state. The good one can ring a governor, Yagusi, Gaminata, Nairobi, or somewhere else. Was it Umujumbe? A town or somewhere, into the zero record you would I got to go to a song and into the Tonya. Talia na abantu bali bangete ko bona okonyoranga interest in area more commercial than involving activities in service na amangana bera okwana ko bamano iboro ya okomo kusingwa mu kukwana tumetinga kinga kino mwalenge abara ingokwanda mwalenge ama muno mugusi kinga munga bachumbe abachumbe 5 no senator yomo kwambia tuboneka tubate gusi abachumbe 13 n'abaseneta kuseneta tubate bane bati na kurugusi abagavana mbaro na baraibane mbaro osoko bwaterana no kwanira na umugusi
ng'aki egende ng'aki oranyaka gokwanera ase bono ya chingaki chibonekera gochirigera bono kogosiko gaiso intwe twaigwanaine naende bahati nzuri ndatebe kebasubu natugwete emiaka naende agatang'ana kwenda yarechikeria abasubu saginyaka mubwati igo twamwigwete gatukanirie egento togoteka bono aba mbabwati onde okare kobaka kero omonto naende barachorani iga ase abanto bare okunu aba nabajumbe bono bare gotebania amang'ana ayari so arenge boka ntobwate obonchi bono bogerete obomo bwa gosimba okobo naende totachieti koira na magega kabisa torang'a obomo mbori n'amatunda amaya gusina gotoraumia ekiaera buna bono narigereirie ororang'a abagere bari twachaite buna kegori gaitu ntwachaite abagere sana lakini agokorora bare one politics abagikoyo nabwo abange igo bare ni one intwingi tokobera ebiama gose 20 abagosi kantu nindi tobe ekiama ekemo tokonyora chinguru ekero siasa chiachagete chicho chakoreta ouru ndio twakaneti bagosi chairman yetu Washington ndicho turi kogenda ase ng'ebiama chikabira chinge tunturi kabira nke motebi abantu abakwate ng'ene kabira nke mure mubakani tunturi kabira gotore number 5 ase ebiama ebinene bya Kenya yowana ndio tokenda ase ebiama ebinene bitororere twaka omupira na barabwari batororo togoche kobebisira magega barua batwange then we will never get so we remained in the bigger tribes bagera n'abagikoyo abakamba mbaligeti kwemina lakini they came back igo wana okonyora ng'a into egento keragere ebisaku binde bitosike na bitoigwe nekero bire ng'a togokwana omonwa ayo tari ekero tokorama gose tari ekero togochecherana abagusi obomo bwatugorire oyo na omokianza kinde nimagizangano roche ng'omokeno arabo gotagokwanera ase abarayimba nko bono rende ng'ai bogochikorwera kiare twatwari buna bono tobwate chieri ibere nyamira na gusi chigabana nchiro bono chinga spokesman we chinsemi bara boka ngwanja bari bakwana n'abajumbe bono bare chinsemi chibere na bara bwa barojenga bari nabao naintu nabao into chitoumera nitokwana banye korangeri boka na barararangira nibu na bono baraise korangirania abachumbe bagusi abo gwate ba 13 bamenye korangira aba MC bacho bagutwara omukutano ise no bagusi bako kina kitwaite banya gukora so abo mombo toborete lakini into kumoyo we have to keep telling them nga igwanana na ende iraba gusi one way maite taringa toko bamo gotogochikokwera amo nigo togosirana manyande kero twari gocha konyore mochando ringa ngotoitore nyatwayogwire because of obomo bwitu na ase moyo mweri kigima ase tokorigereria igoro yo omomo korigetore family nkiora nyako kuona igoro family yao as far as support ile komsado gosira kuwa mangana ge siasa mangana bwa kawaida gocha iga na bo kunyara ka kunera na nyene sa bana bari bona se bayo kare ne bayo kara na kende giluranje kuona igoro family family wise and I'm very proud in my family never done anything bigger lakini nende na watavikare na nje luete the background is very poor egero wata bapua ego so botaka mani da banta bataka abachaji bona wanda tena ngete nyombe chaji lakini looking agubanja yete ni kebare nenje I'm far better ana jengara ya ndobia naende nonyana se gusiengima ekerongo ligereri wono chinyumba chiri chiarenge bosio kubwa bugirango aithe twachibwire gusina gotoreng'eni
ababubugirango twari kurasiereri buna indi n'abamate indi n'abagere n'obengi bono kwanya abantu bagokwana buya buya n'abanyari bari basomete n'abageturire nabwenja kuna babandune abange bari nabugirango ruguru mabwate kibasu busiki bono nyoranga our area chayire we have come up very well nyise gote abanya umwana baronga tago wenge Nairobi University lecturer ya geology a very respected man in the whole world barongo umwana w'umwate abana professor oyo mucho kurwana umwana wote nyambo no mucho kurwana plazinde University. So family wise, turi go complete to chandigite at least one or two. When I do I go to what you guys. The Ubaro right to keep it our name and they are serving the people here. Narokong. They are doing well. That's what it. So, the one that either through my contact, la nyoli aswata jete, na inde osino ko nyakawakani ngomo basugo gwe toje korai ngorai go. They are doing in their small way, ndo jina mjawadi. Na siasa mzachini ndio na hali sasa familia wake yana wale kananga ya siasa kwa sababu takwal chimbara tutisha wage siasa. Not real. Munanko waro. So mikisi university nkora twara interest na campaign rinya cha chikuru na bwata antamanyete bogirango mate naika lakini abande unaona professor Isaka Kiwayo mate mano kanyori cooperative tagotaka oyonde architecture era donya Ogora tata ramu nje tingo takachikura. Kero siasa ndio gotoki go kanyor. Ukora ma yo kubuchete ko. Ogora muno go kubuchete siasa. Bana waranga inega siatanya. Na gukorera kigima umuske Samuel omweli kibwage. Obasemi bwa ukobwa muno buche sabarayi bali balegeti bonega ko bwo sora bonga gusi na bali babwatekerengera libyo gutaka koso asamanga na siasa na kubyo burayi ngerekekiga. Bolgeti kamere. Ena bentangani iyo ngenda atakega akia bagusibonse no tware kiroge gesinini igwana n'abagusiba na indisikana abo mugumu gusi agugeka burato ire ngumbu yetaracha bindi ibintu maganya gukwana iga nayo karo mungaini na single hand tokonya tu bali baregeti Tigakonya ko machana magina wasemi chintogo yutiga sikana egere mutu arege amunu ayom marorenge kusienge maneja ino tali ali asubieto ikiara wananye anye ne college na rekoliye teachers college nyero bogirango tabe ne college ngoja kokonya arenga bagusiye gusene abagirango bogango isana barike. So we are doing ebintu birakonyo mu gusina bikonya abakenya bandi. Igoti gatorerenga inkitwa kora ekaratoro. Naende ngento kikero aroro utagitoka. Kuna wono yametenga ki science ya chiri. It is opening our eyes. Maisha ite igo kitu aroro ngebinte binki kumbentura akora kene. Ngito tali gokorera. Wana bunenya gitari nyendi to gotiga kinga tiga abantu barakuja to inya gitari ko kanya abantu bose otokoro sinya gitari abantu bakuja banyara asina gitari kero na nyene sukuru na boyo wana ko nyaranga nga kinge kibonora nyara let's put our projects first tumanye ko nyara abantu anda bora nyara buna wana to nyara gento gitari bogere bagere mbaguja wana kisi university aba kusibo ka baso batandukanye beyond Kenya abantu ba Rwanda bari university ga abantu ba Uganda bari university ga wana gato ko kore a project ye kore ta amaendeleo
nkinero mugupingira na bono no so amanyira abantu bane ngotosekerera ngaba kusina bara wingi batagete ekatumo to kwange university president yatangazire tomanya kubunanga naye kobara na apana ni amito kuyaje kusi ndakora chaka ali andonsi yichere kusi bono chinsa amachinde ebintu abire central America kugambira ku Washington iga east which we know my deal for something bangete ngambali ku Washington honestly into atora abali chinja gitu agento ko kyachire tikage chiche ekarokera nyore ke ko byara lende manu muira gwana re ko ni yeti timu kanira mape wona to amusana ni anyoli ntoma yire ko seka nebe ko steko uya kimo mwancho mo ligerali yakorkunga omoske Samuel Omweri Kebwage omujumbe omotangana kigema abwe bunge yamanyikanite buna Wanjare South Mugirango yagite kabagano magega ekaba ebunge ekaba chibunge bire ebunge ya Bonchari naboge ebunge ya South Mugirango abonto okorera mu rogolisiko ya BC lituko olia lero inche nigongoro kwaro ni ototo nyangiri kani njenta bari nanya na gotire nabonko nyakwera ni abagirango maate nabanjali mbuya banjolete nabagusimba ngete esiko enene mono kurwa samangana yekawa na konyete kawa sana anyenta nyete libagedi bindi bindi are go jakoba na injite ndikuye baike na korete na ndi nege ninkegende ko bakonya nanye kawa igwete Tiambate ngechira ro yekawa bado niro erotera Toisokoira ni kawa, we will still be getting money kurwa se kawa. Nanye nengo siende paetera mwegwete, ntota geteira nigwe. Abanga. Nere konya abantu bande nkaiga. Obole mina bwe employment ya nene to bwa Kenya. Tali jobs. Atonyora ngatanyora. Bia mono moske Samuel Omweri Kebwage. Chengo ngoro kwaro ni ototo nyangiri, magaji kamera nigakoro kwa Eric Abuga. Wekalitko lia Jumamosi chinzi gote chinsa isano naibere weka chinsa ibere na wekalitko lia Jumapili chinsa isano naibere weka chinsa ibere chie gote chinsa isano na isato mwanju muligere liko krabo na tokorera amangana ya igaisiko yabisi to nyara kaba gogosuka ganda kuwatemera byansi ya Gateba TV ekionga kya Mambusi magaji kamera kurkweli kyabo. Download ODBets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate time tembo abo bagokolemiremo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi
profile net gauges ao bunabono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asibe kubabwate Dumrang ayuali aye chigage emeronge tato asa mabati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile